Dua, satu, action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Tati Yohana akan mempraktekkan etika batuk. Dua, satu, action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Tati Yohana. Di sini saya akan mempraktekkan etika batuk efektif. Etika batuk. Satu, action. Seperti apakah Satu, action. dan setelah beres digunakan. Satu, action. Yang pertama dengan menggunakan lengan atas bagian dalam. Lengan baju. Satu. Semoga bermanfaat. Action. Sama. Satu, action. Semoga bermanfaat. Terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.